Nyambut kata di bata, rende kita nomor sada, di Golgota, darah Kristus tumpah. Enda kerina sindeken, nomor sada, di Golgota, darah Yesus tumpah. Si sikapkan pusuhta, man kampe teman-teman kami, si ikut bergabung, endala renolih-nolih ingatkan kami. Jadi, misalnya kamar mandi pekam labo dalih, muter-muter kam, gelah, ras kita begikan kata di bata. Sebabna ibarat nasa rendang dai, enda rendangna, ulah kam git tading. Beringi enda dat ndu sada kepastiin. Adila dat ndu kepastiin, wan dai kam kujapa pe. Penting. Menggo, si begikan, ya rende ras lebih kita, maka si begikan khotbah. Di Golgota, darah Kristus tumpah, menyucikan dosa kepalaku, menyucikan dosa Golgota. Di Golgota, darah Kristus tumpah, menyucikan dosa kepalaku, hapuskan dosaku, darah Yesus hidupkan kita,
hanya tertumpah menjadi jalan selamat. Sekali narir toto kita Tuhan Yesus, darah ndunggo mambur i kayu persilang, berngi enda kuasa darah ndu, erdahin ibas tiap kami, urasi kami alu darah ndu. Baba kami sekali nari ku kayu persilang du. Hambandu sila megege labeluh bungkus alu darah ndu Canah temani ia memberitakan gelar ndu. Kadek-kadek kami, teman kami, si ras-ras, kami megi katandu arah siaran langsung enda temani ia. Janjindu, ija dua telu kala. Pulung bas gelarndu ijekam. Entrem kami pulung Tuhan arah Facebook enda. Hadirlah kam bas tiap kami bagi janjindu. Sidahkan. Keleng atendu, lias atendu man tiap kami. Cana ibas gelarndu Tuhan kami Yesus. Kerina musuh setan iblis roh jahat. Ndauh bas tiap kami nari. Malaikat ndur kawal janah roh kudus kesah sibadia erdahin bas pusuh kami asum bagi kami katandu desken kami pak saenda di bas gelarndu Tuhan kami Yesus kami ertoto. Amin. Adiku sungkun kam diganai ngesi pemena mambur darah doni enda. Mungkin nindu sangana di batang geleh biri-biri. Jadi kena kulitna man baju Adam ras Hawa. Tapi adi ingat ndu, labo ije si pemena darah mambur. Darah mambur si pemena, ija Tuhan pepedem Adam. Kencabage, ibuat Tuhan, sada tulan rang-rang Adam, ipenggal kena, ije narime, ibangunna, itepana, Hawa, si jadi teman Adam. Ope lenga di batan jadikan manusia, enggorunggu di bata. Bapa, anak, Tuhan Yesus kesasi badia. Bes kejadian pasal sada ayat 26, mari si jadikanlah manusia. Si sentudu ras tempasta. Dilaki diberu, ijadikan di bata. Suwe ras tempasna. Tapi labo langsung, ijadikan di bata. Dilaki diberu. Sengaja ijadikan di bata Adam lebih. Kencanggo jadi krinana, maka nusur di bata i surga nari. Krinana tinepa ngerana ngenca di bata i surga nari. Tapi asum di bata nepa manusia nusur ia. Ibuatna tanah, ibentukna jadi patung Adam. Labo manusia lebih dadap tanah lang. Tapi Tuhan di bata nusur dadap tanah. Bentukna manusia bas tanah nari. Tapi lengang geluh. Kencai bentukna iembus kena pertendin kesah kegeluhan. Kenca bagian geluh Adam. Isuruh di bata. Adam ngusahai ras jagai Taman Eden. Lalit rencana di bata si jahat. Lalit iukurkan di bata latih kakak manusia. Pasal sada kejadian ayat terakhir. Nina di bata. Kenca ijadikan di bata. Kerina si enggo ijadikan ijadikan manusia. Maka itatapna. Kerina si jadi kena kenca jadi kena manusia. Nina di bata. Tuhu sahkal ulina. Bahasa Indonesia sungguh amat baik. Lalit si kurang menghuli jadikan di bata. Tapi nina di bata.
la mehuli manusia sisada. Kenca isuru dibata Adam, reban gelar rubia, ning kurusur dibata anta lit humorna. Isuruhna Adam reban gelar rubia, itaruhken dibata rubia anda sepasang. Endam ningku dibata cari gara-gara. Adam lali pasanganna lewat jerapah sepasang, lewat merpati sepasang, lewat kuda sepasang, lewat kambing sepasang. Ijendam sadar Adam, aku apai pasanganku? Makana ipepedem di bata Adam. Ibuatna tulan rang-rangna. Ijendam operasi si pemenah. Cana endam dasar teori operasi. Musti petunduh. Labo bas medis nari tapi bas dibata nari. Maka kenca tunduk Adam ipenggelken dibata sada tulan rang-rang Adam. Maka ibanna Hawa. Kenca meda Adam. Nggo idahna Hawa. Maka nina Adam. Enda maka nggo cocok. Tulanna ibas tulan kunari, dagingna ibas daging kunari. Kairtina. Perjabundai. Lit pengorbanan. Jana pengorbanan dai ijenda ngambur kendar. Enda lasitah engkai maka bagi ijadikan di bata Hawa. Tapi ituliskan Paulus surat Efesus. Makana gereja ndai umat Tuhan enda penganten si diberu. Jana Kristus penganten si dilaki. Gelabanci idat Kristus penganten si diberu gerejana umatna si selamat kena. Ia harus ngambur kendar ikayu persilang. Berengi enda temata aku kap batang anggur si tuhu-tuhu. Endam nina Tuhan ta Yesus. Ibas Yohanes pasal 15 ayat sada. Nerbi enggom bue si begi. Tuhan kap inganku cicio. Abraham asum lasuari. Cicio ia iteruh kayu terbantim. Endamu Abraham. Cicio ia. Ban melasuari. Bagepe Elia. Dung reperang ras Nabi Baal. Kiam ia lati akapna. Lit batang kayu. Ijeme ia ngadi. Badah pertunduhna. Bagepe Yunus. Enggolasa kapna natap. Kalak Niniwe. Ipeturah Tuhan batang lulang. Gelabanci ya cicio. Batang endame. Iban Tuhan ingan manusia cicio. Gelabanci arahe Tuhan ngerana. Pertending tandai. Perlu cicio. Jana berengi enda nina Tuhan Yesus. Aku me batang anggur si tuhu-tuhu. Engkai makan nina Tuhan Yesus. Aku me batang anggur si tuhu-tuhu. Enda latar belakangna Yesaya pasal 5. Nina Tuhan. Lit turi-turinku. Lit dendenku. Dendenku enda karena kebun anggurku. Kupilihi tanah si mehumur. Kucangkuli batuna. Ku gemburi. Janah ku pilih bibit anggur si majilena kal. Kusuan, kurawat, kuban bidena. Janah kuban ingan mereksa. Kutimai ngadi tasak krina. Enggo sekel tasakna kuprani.
andiko nina Tuhan. Macam krinana. Lah bagi siku arapkan. Enda Tuhan curhat. Adi nindu atendu Tuhan curhat. Oge kitab Nabi Yesaya. Bueje Tuhan curhat. Oh langit rasdoni begiken kataku enda. Anak siku pebelin-belin enggo ngelawan aku. Lembu takhna ija ingan na minum, kuda takhna karangna. Tapi umatku Israel kai pelangkana. La bagi surah-surah Tuhan krina manusia. Enda meje saya 5 Tuhan enggo kecewa ngenen manusia. Engkai maka kecewa. Bagi kita enda ngeluh. Erdosa kita. Enggo si bagi Adam Hawa ngelawan Tuhan. Bagenda mekamras aku itambal hindu. Dosa tiap-tiap wari. Maka waktu Tuhan Yesus reh kudoni. Wari ia ipridikan. Tuhan Yesus ipridikan. Labo perban perlu ia bertobat. Tuhan Yesus ipridikan. Pridin kematenna. Enda calung kini seran. Maka nina Tuhan Yesus man ajar-ajarna. Ngasukin kam nginem tare calung si harus ku inem. Ngasukin kam ngaloken pridin si harus ku aloken. Pridin Tuhan Yesus. Pridin pindah dosa man bana idatas kayu persilang. Tapi wari Tuhan Yesus ipridikan. Talang langit. Ngerana Bapa sini surga. Endama. Anak siku kelengi. Ia mesi ngena atiku. Kairtina. Sada pela nalit manusia ngena ati Tuhan. Nina ibas Roma pasal 3 ayat 10. Kerina enggo nundalken di bata. Kerina yang go macik. Sada pelalit si bujur. Sada pelang. Kalah-kalahna bagi liang kubur. Kita ngeluh. Lanai bagi surah-surah Tuhan. Maka asum reh Tuhan Yesus kudoni. Nina bas kitab Heber. Bujur ku katakan man bandu. Oh di bata. Sebab enggo ibre kendu daging man bangku. Engkai maka jenda Tuhan Yesus ngatakan bujur man Bapa. Adi reh yakudoni erdarah erdaging. Adi Tuhan Yesus la erdarah erdaging. La ya banci mate. Gancihkan kamras aku. Guna nasabkan dosa andu ras dosaku. Enda memakanina Bapa sini surga. Ibas Tuhan Yesus si pridikan. Enda mo anakku siku kelengi. Ia mesi ngena atiku. Ibas Yohanes pasal 10:5. Aku ka batang anggur si tuhu-tuhu nina Tuhan Yesus. Ngatakan ca. Ia ngenca. Si tuhu-tuhu ngena ate di bata Bapa. Ia ngenca si tuhu-tuhu bagi surah-surah di bata Bapa. Artina kai kerina kita adilar sadaras Tuhan Yesus. Lanai aloken Bapa sini surga. 3 bulan silewat lit bibi kami yang go metua. Kai nari surah-surah andu ningku. Lit denga turang du lenga aloken na Yesus. Maka nina manturang kami. Bertobatlah kami. La kita aloken Bapa sini surga adilah arah Tuhan Yesus. Engkai ban Tuhan Yesus ngenca ngena ate Bapa sini surga. Maka aku mau batang anggur si tuhu-tuhu nina Tuhan Yesus. Bas Tuhan Yesus dai ngenca kita tuhu-tuhu banci aloken di bata Bapa. Ngena ate di bata Bapa.
Tapi kai terdauhan. Makanya Tuhan Yesus katakan, aku mau batang anggur si tuhu-tuhu. Ingat dukang Tuhan Yesus menai pelayanan. Tuhan Yesus lit telu ciri khas pelayanan. Mengusir setan, ngajar reban mujizat. Si telu enda sepanjang Injil pelayanan Tuhan Yesus. Mengusir setan, ngajar reban mujizat. Adikku sungkun kaam. Kai mujizat si pemena ban Tuhan Yesus. Sangana mulai ia melayani. Laba cilang, adi kamar germet, ngoge pustaka. Tuhan Yesus si pemena reban mujizat. Asum ia rehku kerja erdemu bayu ikuta kana. Kala Israel kerja erdemu bayu, laban cilang harus lit anggur. Engkai maka harus lit anggur. Perban anggur me sinuriken uga ulina perjabun. Anggur me si mewakili uga malemna ate kala si erjabu. Maka kala Israel sada minggu pitu hari erkerja. Banriahna acara perjabun. Tapi engkai maka Tuhan Yesus mulai pelayananna ibenai nabas perjabun. Bandi bata bapa menai nepa manusia ibas rancangan perjabun. Perjabun enda menggambaran surga. Sebab nina di bata mari si jadikan manusia si sentudu ras tempasta. Taje bapa anak kesasi badia lit si keleng-kelengan. Di bata kekelengan kap. Jadi bapa anak kesasi badia si keleng-kelengan lengape jadi doni. Enda meipekena di bata bapa bas Tuhan Yesus. Asum perjabundai. Enggo kurang kekelengan. Wari enda adibanci aku nungkun man bandu. Payunge perjabundu nanam surga. Anggur lit telu ciri khasna. Merim. Mejile mantatapen. Janah entebu. Enda me rencana di bata nepa perjabun. Lisada kenikmatan sukacita. Persekutuan di laki diberu si rancang di bata dua jadi sada. Di luar dua jadi sada. Anggo macem. Adilanai li jesi keleng-kelengan. Anggo gulut. Maka mujizat si pertama bantuhan Yesus. Meubahna lau ibas kerja erdemu bayu jadi lau anggur. Lau enda lau kai. Lau sumur si isediakan menurut agama Yahudi. Tapi asum keri lau anggur si kerja agama Yahudi langasup nampati kala si kerja. Kayen dartina. Perjabun goceda. Bagi Adam ras Hawa. Ijayar dosa lanai siangkan. Bagenda mejabu. Agama langasup pesikap jabu-jabu si ceda. Malahan agama menghancurkan rencana perjabun. Si enggo irencanakan di bata. Engkai maka bagi. Khususnya agama Yahudi sendiri. Lalit. Pernah iajarkan di bata. Lit perceraian. Tapi enggo iban.
kala Yahudi perceraian alu ngurus surat cerai. Endam nina guru agama man Tuhan Yesus, kai maka bre Musa. Nina Tuhan Yesus ban kedegilan hatindu, labolit bagai rencana di bata. Bagai pe agama si deban. Uga banci telu jadi sada, 4 jadi sada, 5 jadi sada. Maka pernah kala nungkun man bangku, apa ikin agama enda si benar? Telu agama monoteisme, Yudaisme, Muslim, bagai pe Kristen. Reningku, nen uga ajar nabas perjabun. Peduakan nen ajar nabas engkelengi manusia. Ajaran Kristen 2 jadi sada. Ajaran Kristen adi pipindu si kawas iparat kalak breken si kemuhan. Enda me ajaran Tuhan Yesus. Tapi Tuhan Yesus si ngajarkan enda, ia harus itangkap. Ia harus ihakimi. Ia harus isiksa. Jabu-jabundai lanai bagi rencana di bata. Maka Tuhan Yesus pesikap jabu lebih. Jana Tuhan Yesus ku jabu Sakeus. Anggo nusur keselamatan manjabu enda. Piga-piga keluarga silayani kami. Lid deba keluarga enggo retahun sirang. Maka layani kami. La mungkin dat dudame. Adilaka mulihkan kujabundu. Lid piga-piga bagi kena kata di bata, mulihkan berembuk iya. Malam matena. Tapi lid piga-piga, lana yang git. Tapi alu mataku, kuida. Tuhan Yesus ndai ngenca banci pesikap sah. Maka ia lebih, ku kerjar demu bayu, ubahna lau jadi lau anggur. Berengenda krina ceritata karena anggur. Anggur enda melambang sukacita. Lambang kepuasan. Jana anggur ndai enda melambang kekelengan. Engkai ban Tuhan Yesus encidahkan keleng Athena. Arah. Ibre kena anggur man ajar-ajarna. Enda medarahku, darah perjanjian. Tapi bernyenda lid sada cerita perkebun anggur si menarik. Enda isuratkan Matius. Matius 20 ayat sada 16. Arkiteken enda gedang laku oge ijenda. Tapi ku ceritakan. Ijenda iturikan Tuhan Yesus karena kini rajaan surga. Sinurat kenca enda Matius. Man bandu kerinana sitik-sitik kuturikan. Latar belakang penulisan Injil. Kain tujunna. Injil 4. Matius, Markus, Lukas, Yohanes. Matius enda isuratkan guna nuduhkan mankala Israel Yesus Raja. Maka pasanganna Markus. Markus kai tujunna nuratkan Injilna. Markus tujunna Yesus hamba. Ya labo guna ilai tapi guna ngelai. Jangan ngendeskan kesahna man entrem jelma. Enda luar biasa kagum kita. Ia jadi hamba man banta yang layani kita, bahkan ia mati guna kita. Enda tujun Injil Markus. Tapi Lukas kaika surat kena Injilna. Lukas enda surat kena Injilna Yesus manusia.
simperdiatekan manusia si deban. Maka adi ogendu Injil Lukas, maka tergeraklah hatinya oleh belas kasihan. Maka tergeraklah hatinya oleh belas kasihan. Lukas surat kena Tuhan Yesus nda manusia simperdiatekan manusia si deban. Tapi lihat sadanari, si terakhir kal isuratkan Injil, Injil Yohanes, kai tujunna Injil enda isuratkan. Injil Yohanes tujunna isuratkan, Yesus ndai di bata. Tapi ijenda lakrina kujelaskan, si kujelaskan teku karena penulisan Injil Matius. Injil Matius paling buwe surat kena perumpamaan. Kai tujunna isuratkan Matius perumpamaan. Kini rajan surga bali ras. Kini rajan surga banci iumpamakan. Jadi tema Injil Matius surga ndai reh kudoni. Kini rajan surga ngoreh. Kini rajan surga ngoreh. Uga banci siantusi kini rajan surga ngoreh. Lit kalak si Arab kena mate masuk surga. Lit perpayona. Tapi adi mate maka nanami surga. Engkai maka kita doni enda dengar bandi bata. Maka Injil Matius ngenanami surga idoni. Enda me isuratkan penginjil Matius, Matius pasal 20. Tapi bancila tangkas kariman bandu, siogelah si cubakan. Matius pasal 20 ayat sada. Sebab kini rajan surga bali kabrasi mada kebun anggur. Pagi-pagi silampas ndarat ia i rumah nari, ndarami kala upahan guna erdahin ibas kebun anggurna. Bagi kala perkebun anggur, lampas pagi-pagi ndarami kalak si ngemo guna erdahin bas kebun anggurna. Kebun anggur gela itu hendu ndauh kelulin asa kebun jeruk. Aku ngoku Israel kuidah kebun jeruk, kuidah kebun delima, kuidah kebun anggur. Memang kebun anggur si jilena ban kala Israel. Banlit ceritana. Jadi kini rajan surga nda bali ras sekala perkebun anggur pagi-pagi lampas ndara dia. I rumah nari. Ndarami upahan guna erdahin ibas kebun anggurna. Erdahin kebun anggur. Zaman sindai. Enda lebih kan asa iterima jadi pegawai negeri. Ayat 2. Kencar sadari naras kala upahan. Maka upahna sada duit pirak sadawari. Rikutkan gaji biasa isuruhna kala upahneku kebun anggurna. Lampas pagi-pagi. Ayat 3. Jam siwar pagi-pagi ndarat ka ia i rumah nari. Idahna kala dongal-dongal itiga. Enda ma perkebun anggurna ndarat ka ia. Idahna kala dongal-dongal itiga. Jadi perkebun anggur enda kus kasihan darami kala sirdahin bas kebun anggurna. Nina man kalae to berkatlah kampe ku kebun anggurku erdahin. Bujur ngekari kuban upahdu. Engkai maka bujur kari kuban upahdu nina. Sebabna enda enggo lewat jam kerja. Di daerah Timur Tengah lampas terang. Ban ijah jarang udan. Jadi jam siwa erdahin go terlambat. Jam 6 go terang. Tapi perkebun anggur yang dandai, enggo pegam terlambat jam siwa, bengket kam, ku kebun anggurku, bujur ngekari kuban. Ayat 5, maka berkat kala kira-kira jam 12, bagai jam telu karabun darat kaya perkebun anggur ndai.
Jana bagi sindai kabanna, daramina kakala silali dahinna. Jam 12 ya jumpa to kujumaku kam, bujur ngekariku ban. Jam 3 pendarat kaya idahna kakala lar dahin. To kujumaku kam, bujur kariku ban. Man bandu endang, banci kam salah sangka. Kala kenda la erdahin labo ban malas. Enda ban lalit inganna erdahin. Sentabi man bandu kerinana si lalit jumandu. Pagi-pagi kam erdahin gelahlit nukur beras kerabun. Uga adinggo jam 12 ciger lalit ingandu erdahin. Jam 3 karabun lalit dingandur dahin kai silit bas pusuhndu. Jadi kerajaan surga ndai reh kudoni bagi kalak si lalit jaminan geluhna. Anggo ciger wari lalit sindi losar dahin, anggo jam 3 lalit sindi losar dahin. Nina, ayat 7. Terjawab kala sebab lalit singupahi kami dahin ijuma. Nina tuan to berkatlah kampeku kebun anggur kurdahin. Ayat 8. Nangdangi gelap nina tuan neman mandurna. Sebelum gelap, lidenga jenda panggilan. Ayat 6, kira-kira jam 5 karabun. Ndara denga kayan di rumah nari. Jenari ijumpai na piga-piga kala si tedis-tedis lar kaipe. Jam 5 pendara denga iya. Endandai ku ukurkan serikal ras proses Tuhan Yesus. Ia dili, isalib. Tuhan Yesus lampas serpagi-pagi kirim ku Herodes. Jam siwa ijatuhkan hukuman. Jam 12 rempet gelap. Jam 3 mati ia. Jam 5 karabun ipesusur mayatna. Jadi linda lampas nggo kujuma. Li jam siwa, li jam 12, li jam 3. Si paling bahaya jenda. Jam 5 lengalit inganna erdahi. Ijenda kata kena tedis-tedis yang kai maka tedis lanai tenang. Uga kam ngoseh tanggal 2. Tanggal 3 harus bayar uang sekolah anak sekolah. Bayar kontrakan, bayar uang listrik, uang lau. Kuja kita kiam. Matius pasal 20 ayat 1 16 enda. Isina jaminan geluh lid baskala singikutkan pendilo Tuhan. Kuteruskan ku oge. Nina ayat 8. Nangdangi gelap nina tuan neman mandurna to di lokala upahne jenari galari upahna si perpudinar dahin lebe bereken upahna jana si leber dahin pudi bereken. Engkai makasih bengket erdahin jam 5 lebih bere. Kam adina kusungkun kam si jam 3 kam rincu enda bengket erdahin kujuma enda. Apa pilih ya kam si jenda. Jam 5 tah jam pagi-pagi. Entah. Ya, cigerlah bagi medak pe melaun kang. Si jam 3 tendu kam bengket erdahin bah jumandai. Pagi-pagi, jenda pagi-pagi. Kena siarah pudiena jam 3 te kena. Lasitah mau.
sioge lebih aku biar aku kampes rumah lo kakari tendu. Tapi ni nandai perkebun anggur si melawan nardahin lebih bere. Adi kamda si lampas redahin. Idahandu si melawan redahin da lebih bere. Kira-kira uga perasaan hati indu ya. Lah adil ma. Ya kerabundai. Ya kalau lebih ngalu. Begitu. Tapi perkebun anggur ndai lebih berena. Enggom daya sepot jantung jam 6 pagi-pagi. Sejam siwah jam 12. Jam 3. Jam 5. Maka enggo ngadilit gulutna pusukna. Ijena Tuhan perkebun anggur ndai. Idana uganggo gulutna pusuh si kerabun maka datna dahinda. Sebab kebun anggur enda mirip beras kebun jeruk. Adikam berdahin kebun jeruk, baci kang pan buah jeruk. Banci adi ngutip jeruk kam baci pan buah jeruk ndai. Adi ngutip jeruk kam, entah bekang bana bengkau. Tabah mah. Lebihan kebun anggur. Sepanjang yardahin, enda tradisi Yahudi. La masalah asabe panna buah anggur dai. Adi bagenda, apa ikan pangan? Pagi-pagi cigar bun. Pagi-pagi. Engkau maka bagi ngulit pangan buah anggur. Suari pe panggang kaman. Cana si mantap nakai karabun kari enggo ngalo mis nangkap mah. Karabun ngalo. Payo tapi bas ibagi kena leben berena si karabun. Tapi selanjutnya jenda si karabun berena ndai berekena sada duit pirang. Si pagi-pagi nda lampas janjikan puna juma sada duit pirang. Enda si sada jam ngencar dahin ngalo sada duit pirang. Adikam dah silam pas kali bas pikiran tu. Aku masuk jam 6, ngoli jam 6. Ngadi manka kira-kira jam kerjaku 8 jam. Anak enda erdahin sada jam, sada duit pirang, aku 8. Oh berarti si kualokan 3 duit pirang. 8. Maka walu. Si lampas masuk ndai pudin ibreken. Sekai ibreken. Sada duit pira. Kam si lampas masuk ndak uga nindu. Bagi sinda kama la adil nindu kama. Tapi kusungkun kam apa inge malemen ate kala si lampas asaken si melawan. Kai malemna ate si lampas. Anggo dadahin dat jaminan mebage. Terakhir enda menjaminan keselamatan. Sada duit pira. Tapi ndau kal malemen ate kala si lampas rekini tekan. Jadi janji Tuhan kalak si rekini tekan. Itambahkan Tuhan lebih asa cukup. Kaisi perlu kena. Enda tandukan saya tersurat. Matius 6 ayat 33.
Kanindu aku ngor kini teken. Laki dah kudat. Sekalak anak sekolah tuhu-tuhu jadi yenda. Ku bagi iar saksi. Ngoken saya jadi penginjil. Sekolah ia SD tukur bapana pulpen na mejile. Tapi temanna tukur bapana sepedana mejile. Makar kanina si tukur bapana pulpen na mejile nda pa tukur sepedaku. Nina ka. Manggo ku tukur pulpen do nakku ni. Aku latih ku agak ku sekolah. Respeda aku ma lampas pa laku latih sa nina. Kai nina bapana. Latih ka nduku sekolah. Tukur sepeda aku gla lampas se sekolah. Uwe pa nina nakna. Renina bapana. Naka sekolah ndu nakku nina. Kepehken sekolah nandai. Sada ding-ding ras rumahna. Cocok kang bana alasan na tukur sepeda aku panina. Bagenda makala rekini teken man Tuhan. Maka nina Tuhan. Lah kak ndau sekolah ndunak kunina. Maka pergumulan kala rekini teken lakap na puas. Ban sila perlu pa nina. Kait siku katakan ijenda. Rekini teken Tuhan Yesus ndai batang anggur si tuhu-tuhu. Pesikapna jabu-jabuta. Jaminna nakan nina menta. Janah jaminna keselamatan ta. Batang anggur entebu buahna. Merim. Mejile mantatapen. Enda mesina nami kala. Si idilo Tuhan. Tapi lit katole. Kai si banci ban anggur. Anggur enda zaman sindai. Pembersih luka. Ras obat luka. Pernah kang idah du basel kitab jaenda isuratkan? Adi banci sinen ibas Injil Lukas. Lukas pasal 10 ayat 33-34. Ijenda lit cerita kala Samaria si mahuli ukurna. Nina ayat 33 tapi sekala Samaria si mentas ka arah dalane mekuah atena asumidahna kala siampare. Maka idigrina jenari itama kena mina ras anggur kuluka lukana. Engkai makan nina Tuhan Yesus, aku mau batang anggur si tuhu-tuhu. Ia tambar luka. Janah ku katakan man banta, kerina si iturikan Tuhan secara lahiriah, ibas pustaka enda, benar pebagai secara rohani. Maka nina Tuhan Yesus, aku mau batang anggur si tuhu-tuhu. Ia mealudarah nandai. Banci pepalem luka-luka gelukta. Lit kala asa mate. La pernah malam lukana. Derbinai engkau kuceritakan sekala perbapan mate ndekarana laya gindahisa. Ijenda me anggur ndai. Bersihkan luka, pepalemsa. Jananina Tuhan Yesus berengi ia itangkap. Enda medarahku buat na anggur. Adi luka gundari banci kita ke rumah sakit. Banna betadin. Buat na alkohol bersihkan na tamana betadin. Malam. Adi bas lukana.
uga bando. Jana nina Paulus man Timotius, ulalau saja inemdu. Tapi inem pe sitik-sitik anggur. Endam nina Paulus man Timotius. Timotius 5 ayat 23. Nina Paulus man Timotius, ula kami inem lau saja. Tapi inem pe sitik anggur. Maka sikap beltandu. Adi luka nda darat, idah. Tapi lit luka, bas la idah. Masui beltak. Inem anggur siti gelas sikap beltak ndu. Artina gua. Adi beltak endala sikap. Aku ndekah kal sakit mah. Aci ku katakan SMP nari. Ngadi bertobat umur 24. Engkai maka kam sakit manindu erjudi. Lalit dame. Baci kindit dame. Adi rumah orang tua kami. Biasa piring kabang. Lang jabe pelulit kuda piring rekabung kabang ni bagi. Tapi rumah kami biasa. Pernah kuda engkai maka lit kuah bas ding-ding ti. Wah makana anggo rimah-rimah ding-ding. Adi sungkun nande ilukai be. Basada wari kuida pikina penanggaran teh. Nggo kuida segi siwah penanggaran dai. Maka bikin do penanggarne lo kena kaipe. Pacikin lah kena kaipe adinggo segi siwah penanggar. Dung nama kakutah ijepe aku mista rusur piring. Kaite kusiku katakan man bandu. Enda mebas keluarga, bas jabu-jabu. Adilah tandai Tuhan. Makana lit perasaan MC di sekolah. Engkai ngajar guru ingat nande ras bapa rubat. Pulung ras teman-teman nggope anak perana. Ingat lebih mbistak ka senter ras batuna. Makana lana yakap nyaman. Ijendam nina Paulus man Timotius inem lau anggur sitik-sitik gelas sikap beltandu. Artina kai nggolit ceda bas pusuh tenda lanai tetang rana engkai maka sianu handa persinik engkai maka lalit didah damena baskel nggo ceda berengienda laku tekai sirbahanca ladame pusuh ndulanai pernah kamdu sikap la tertawa kendu lepas la banci bebas kam bergaul la banci bebas kam berteman reskala si deban lit lalap dongkel bas pusuh ndu nina Paulus anggur endam surat Nabi Yesaya arkiteken bekas lintang nama maka kita malam Yesaya 6 ayat 5 Tuhan Yesus batang anggur si tuhu-tuhu bas ia ngenca banci ngena ate di bata kita Tuhan Yesus ibana lau jadi lau anggur bas kerja erdemu bayu. Ia ngencabaci pesikap jabuta. Tuhan Yesus mau perkebun anggur. Sindilo kala erdahin bah jumana. Bas Tuhan Yesus ndai. Li jaminan nakan inemen. Karabun.
Ibrena sada duit pira, enda menjaminan keselamatan. Tapi ogenta si terakhir enda, lid luka-luka siarah darat, panci krina kalak meteksa, kasus tanggeluh, krina ngidah bagi luka nda idah. Banci malam ban anggur nda bersih kena malam. Tapi lid ka ise pelakang idaksa, bas iya. Enda pe darah Kristus ndai, banci pepalemna. Khotbahku berengi enda, eme darah Kristus. Batang anggur ndai musti erguna ia adilit buah anggur. Jana buah anggur ndai pereh darat lau anggur. Nungkun ka aku, kata warikin Tuhan Yesus mulai ngamburkan darah. Kamsi jenda, kamsi irumah. Kata wari Tuhan Yesus mulai ngamburkan darah guna pepalem dosanta, pepalem luka-luka jiwata. Adi ngendo ibenai bas peken Getsemane. Getsemane entah Getsemani artina peken pemerehan. Memang peken da ingan mereh lau anggur. Ijeme Tuhan ta Yesus. Telu kali mindo mandi bata bapa adi banci ulamin inemna calung kini seran. Calung kini seran, iba surat Wahyu pernah bekate di bata anggur. Endali dua anggur. Anggur calung kini seran. Emosi inem Tuhan Yesus. Tapi lid anggur sirbahan kita malam. Emo darahna. Kata warikin darahna ndai mulai mambur. Sangana lalid jabapan Bapa sini surga. Mulahi Tuhan Yesus kecuali nangkih kayu persilang. Telu kali ipindo Tuhan ta Yesus adibanci ulai aku datas kayu persilang. Reh malaikat pegegehi ia. Tapi nina pustaka panasna bagi tak darah. Maka asum amin kena, uwe kena, buana keputusan mentaati di bata bapa yang nangki kayu persilang, ije mulai perang, ras setan godai Tuhan Yesus, ulamin ya kuda atas kayu persilang, jendam Tuhan Yesus mulai perang, asum buatna keputusan dai, itahan setan dai. Tapi terus lawanna sepanasna campur ras darah. Ise kam pernah ban latihna akam durukur campur darah panas ndu. Lalit kini latihan tak lebihan asa Tuhan Yesus. Panas nandai enggo campur ras darah ban ngerina. Hukuman dosa si harus itanggungna. Maka Tuhan ta Yesus si pemena ngambur kendarah taman Getsemane. Ingat dukang kata wari pemena mambur darah. Taman Eden. Uga maka mambur darah Adam guna Hawa. Kamras aku mambur ka darah Kristus guna kam. Endam si pemena mambur darah Tuhan Yesus. Si peduakan kata wari. Khotbah hendang. Anjar-anjar siukurkan. Dung taman Getsemane. Argumul Tuhan Yesus nangki kayu persilang. Peduakan kata wari mambur ka darahna. Alkitab mengatakan berengi Tuhan Yesus ditangkap berenginda ia enggo ia dili pengadilan agama Yahudi. Menurut undang-undang agama Yahudi, berngilah bacikala adili.
Makana sanga Petrus ra Yohanes itangkap laban si adili kecuali terang wari. Tapi Tuhan Yesus adili alula adil berngi ia adili. Peduakan pengadilan musti lid dua saksi si seri tuduhanna. Tapi Tuhan Yesus lalit dua saksi si naksikan ia erdosa. Maka Yohanes pasal 10 siwa nina Tuhan Yesus tuduhkan salahku. Adilah boleh salahku engkai maka aku iparakmu. Berengi ngadi terang ia dili Tuhan Yesus. Terang pagi-pagi si lampas. Ibabana Tuhan Yesus ku Pilatus. Nina Pilatus kai salahna. Maka babandu yaman bangku. Nina kala Yahudi adilalit salahna labo ya baba kami man bandu. Banlah katakan kala Yahudi salah Tuhan Yesus nina Pilatus. Baba yaman Herodes. Daerahna kapenda. Lakin ia i Galilea dengar. Raja Herodes paksa sindai. I daerah Judea. Makana pagi-pagi nda ibaba Tuhan Yesus ku Herodes. Herodes engkau begina berita Tuhan Yesus. Maka meriah ukurna. Engkau rusur ku bagi bandu mujizat bankani naman Tuhan Yesus. Tapi Tuhan Yesus langgit. Raja dagi kam nina Herodes. Bagi katan duemo. Rekiteken se perintahkan Herodes prajurit-prajurit. Ibayu nama tengkuluk duri. Isuruhna pakaikan ku Tuhan Yesus. Itang-tangi majubah Tuhan Yesus. Ipakaikan ku Tuhan Yesus jubah megara. Enam menjubah raja. Enam penginan man Tuhan Yesus. Ibanna Tuhan Yesus jadi permainanna. Tapi Injil Markus. Prajurit-prajurit Romawi. Buat nabuluh. Tadi o raja kalak Yahudi. Maka ipapek nama. Mahkota duri si pakai Tuhan Yesus. Enda mepeduakan Tuhan Yesus ngambur kendara. Dung bas Herodes. Baba mulihkan ku Pilatus. Pilatus 3 kali kata kenal laku dat salah Tuhan Yesus. Makana Pilatus pepulahina atena Tuhan Yesus. Cara Pilatus gelah Tuhan Yesus pulahi. Nina ligasi ia ken sebagai pulahi. Perligas kalak Romawi. Cabang telu bagenda. Tiap cabang lit 4. Tulan-tulan rubia-rubia. Si adi ipek-peken baci engkuliti batang kayu. Lit telu cabang, tiap cabang lit 4. Berarti lit 12. Tulan-tulan rubia-rubia si baci engkuliti kayu. Bahkan banci. Bulak bana batang kayu. Ban pihirna tulan-tulan dai. Jana kala Romawi cambukna musti 40 kali. Tapi Tuhan Yesus icambuk laseh 40 kali. Tapi 40 kali kurang sada. Enda penjelasan Paulus bas surat Korinti. Engkai maka 40 kurang sada. Adi prajurit sin cambuk ndai cambukna Tuhan Yesus lebih 40, ia sendiri icambuk 40 kali. Jadi ban biar ia salah hitung 30 siwa ngadi kena. Tapi menurut catatan sejarah kala si icambuk Mbue lengaseh 30 siwa. Engko mati. Engkai bansin cambuk sandai 2 kala. Pegancih-gancih ia.
Si kemuhen tukang cambuk na cabang telulit 12 tulan-tulan si kaus pebage. Enda iadu sin cambuk ndai apai si megegehna. Ipertontonkan ilebe-lebe jelma sinteram. Maka Yesaya 53 ia bagi biri-biri sisa ngana iguntingi buluna sitik pelayah semeka. Enda mepetelu kalikan darah Tuhan Yesus mambur. Kenca bagai jam siwa kalak Yahudi terus serko. Nina Pilatus sekali nari, kupulahi kin Yesus kalak Yahudi eman bandu, jana salibkan Barabas. Tapi nina kalak Yahudi, ula pulahi Yesus, pulahilah Barabas, jana salibkanlah Yesus. Kenca bagai ipedarat mesalib, ibaba ku Tuhan Yesus ipersanna mesalib nandai. Uruk Golgota elit sitik darat di luar Jerusalem. Nangkeng uruk nandai. Si icambuk musti pikul salib. Jana arkiteken Tuhan Yesus nerbih nari berngia dili laman laminem ngokai cambuk. Berkali-kali ia guling. Sanga ipersana kayu persilang dai. Dung narehma sekala singenen-ngenen. Simon kalak Kirene. Ia ipaksa prajurit nampati Tuhan Yesus mersan kayu persilangna. Kenca sekidata suruh iamparkan me kayu persilang Tuhan Yesus. Ijeme ia ipetayang. Nina pustaka tanna lebe isalibkan, ipakukan. Enda mepeempatkan mambur darah Tuhan Yesus. Dung tanna nahena. Maka iangkat salibna. Ula akak mdu salibna datas langsung ia ipakukan ku salib lang. Salib nanda yamparkan maka ipetayang ia datas salib. Kenca paku tanna nahena. Maka iangkat salibna ku datas. Iteruhlit ingan salib. Ku jeme idabuhkan salib dai. Maka nina Tuhan Yesus man Nikodemus. Bagi Musa peganjangkan ni tembaga. Bagi aku anak manusia ipeganjangkan. Iangkat ia basalib dai. Coba ukurkan duntisi. Ading gonda ipakukan tanna nahena ku salib. Tentu kula nandai. Narik tanna ras nahena singgo ipakukan. Tapi epe yang kadengai aku da atas. Idabuhkan me. Ia ras salib ndai. Dung ia idabuhkan dai. Ije mendarat. Totona. Bapa almi kala enda. Kata wari. Tuhan Yesus ertoto Bapa almi kala enda. Asum go krina erdarah-darah. Panasna ngo campur darah. Gurungna ngo ligasi. Tanna ngo ipaku. Nahena ngo ipaku. Kainari lenga ilukai. Tentu lambungna beltekna. Enda karabun ijeme ia ilembing prajurit masti kenca ia anggo mati. Berngi enda sada tambarna krina kecedan bas keluhta darah Kristus. Uga Adam berdosa, lanaya siangkan ras Hawa. Go kencayar dosa nina ruh penakit. Mesuya tendu mupus. Go kenca Adam ras Hawa dosa nina Tuhan menadam.
latih kak ndu encari. Nggo kenca Adam berdosa, anakna pesi bunuhan. Si tutup KKR enda alus sada ayat. Eme ibas Heber pasal siwa ayat 22. Nina penulis Heber siwa ayat 22. Situ huna rikutkan undang-undang menamkai pe bersihkan nalu darah. Bage pe dosa ia lemi alu ngamburkan darah ngenca. Canah darah Tuhan Yesus